we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving, be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving, be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaang ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa muyangon niya, nasin patawadon mo kami kan sa maon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawan mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurang ng tang Diyos yang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana naman, akipati ng Espiritu Santo. Siringan pag-umaw sa kainot-unoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa maon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, kung gayo na nga ipukan sa imong pagkahirap. Anenot na maliwanag na misteryo ang pagbunyag kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ano sa mong kakanon sa roal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa maon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, kagurang ng tang Diyos yang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, kagurang ng tang Diyos yang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos yang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos yang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos yang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang ng tang Diyos yang sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng ipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo, ang pagpamidbid ni Jesus sa sadiri sa kasal sa Kana. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ning siring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral dawi tao mo sa muya ang niyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaaking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaaking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaaking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaaking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaaking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaaking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong malaaking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumaan, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain at inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng aipo kan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagrukyaw kang kahadayaan ng Diyos. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mga makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simong mahal na akin sis. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan aki pati na ni Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or ng gayo na nga ipokan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo, ang transfigurasyon. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon saral dawit o mo sa muya ang unyam, patawaron mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Pagumaan, Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Amahan, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain at inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nang gayo na nga ipukan sa imong pagkahera.
nga ni kalimang misteryo ang pagtugdas kan Eucharistia. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sarwal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababaeng mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababaeng gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Pag umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kaino tinuti panggayong aldaw, sagud pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria ang Rayna, inanim pagkahirak, tara kabuhayan na singkansa. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang inaaghang niya mo na mga pinagbabakwasin na nanangis digdi sa dagang pinanangis. Kaya nga ni para surog niya mo, liling niya kami kan mga mata mo mahirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa mon sa imong mahal na aking sa Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mamiso na Berhen Maria. Ipamibi mo kami santay na ninyo. Tanganin papagkanigoon na magkamit ng panuga ni Kristo. O Diyos, ng
sa imong bugtong na aki hulikan sa imong pagkanitao, pagkagada na sing pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ng balos ngayon ang buhay na daing kasagpuran. Nangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurop-hurop niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sendan mga katukdoan. Asin makamtan niya mo ang sendang kapanugaan. Huli man sana kay Yesu Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni naman aki pati ni Espiritu Santo. Amen. Holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos maray na aga sa sayendo ka po sa mga tugang. Ngunyan, Huwebes sa ikakagtulong semana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dinudulot ni Rowena D. Colar. Espesyal na intensyon dinudulot ni Jane Christine May Boaloy, Jujimar Julian Asin Familia, Edna Herrera Asin Familia, para sa kapahingaloan kan kalag ni Joel, asin sa gabos na mga kalag dulot ni Evelyn Vergara. Matindog na po ang gabos. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uyan sa kinapang. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa tumbangan niya, mag-awit na maugmang. Madya sa tumbangan niya, mag-awit na maugmang. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo.
An grasya ni Yesu Kristong kagurangnan taan pagkamoot kan Diyos asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala Kristo mahera ka. Kristo mahera. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Amang langit nun, inaapod mo an sa imong mga aki na maglakaw sa liwanag na iyo si Kristo. Ligtasan kami sa kadiklumanin kasaalan asin karatan. Papagdanaya kami sa bangraw nin sa imong katotoohan, asin sa dalan nin sa imong pagkamoot. Inihinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaima mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Si Amasiyas, padi sa Betel, nagpatugon kay Jeroboam, hadi ni Israel, na ansabi, si Amos nagpapasubli tumang sa imo, digdi sa Israel. Ang banwaan na dai nakakatios kan sa iyang mga tataramon. Hulit ta iyo, ini ansabi ni Amos, si Jeroboam magagadan sa espada, asin ang Israel dadarahon na bihag hali sa iyang daga. Si Amasiyas man nagsabi kay Amos, para hula, hali digdi, dumulag ka sa daga ni Huda, duman mo kakanon ang sa imong tinapay, asin duman ka maghula. Dai ka na maghula digdi sa Betel, hulita santuaryo ini, kang hadi, asin simbahan kang kahadian. Si Amos nagsimbag kay Amasiyas, bako akong propeta, bako man naaki ning propeta, para atam ako ning mga hayop, asing para pudo ning sikomoro. Kinua ako ning kagurangnan hali sa pag-atam kang mga hayop saka sinabihan, lakaw, maghula ka sa sakuyang banwaan na Israel. Ngunyan, danguga nindo ang tataramon ning kagurangnan. Nagsasabi ka, dai ka maghula ning tumang sa Israel, asin dai ka magtaram ning tumang sa harong ni Isaac. Huli ka ini, minasabi ang kagurangnan, ang sa imong agom magpapasambay diyan sa banwaan, ang sa imong mga aki, lalaki asin babae, magkakagaradan sa espada. Asin ang sa imong daga, susukulon asin pagbabarangaon. Ika mga magagadan sa maating daga, asin ang Israel dadarahon na bihag sa harayong lugar. Ini ang tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang paghukom ning kagurangnan, tunay ang gabos matanos. Ang paghukom nin kagurangnan tunay ang gabos matanos. Banal ang tugon ning kagurangnan, nakakabago kang kalag. Ang kabuutan ning kagurangnan masasarigan, nagtataong kadunungan sa mga mangmang. Ang paghukom ning kagurangnan tunay ang gabos matanos. Ang tugon ning kagurangnan matanos, nagpapaugma ning puso,
ang kabuutan ning kaguranan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. Ang paghukom ning kagurangnan tunay ang gabos matanos. Ang pagkatakot sa kagurangnan malinig, asin nagdadanay sagkod paman. Ang mga hatol ning kagurangnan nasa katotohan, ang gabos matanos. Ang paghukom ning kagurangnan tunay ang gabos matanos. Urog na makawili-wili, iyan gabos ki sa bulawan. Urog pa sa sarong tabak na bulawan. Urog na mahamis kaysa sa dugos. O sa tangguli ni hali sa putyukan. Ang paghukom ning kaguranan tunay ang gabos matanos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Pagbasa kang banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Si Jesus naglunad sa sarong sakayan, nagsakay pasiring sa ibong napangpang, asing nakaabot sa sadiri niyang banwaan. Duman dinara kay Jesus ang sarong paralitiko na nakahigda sa katre. Pagkahiling kan sa indang pagtubod, si Jesus nagsabi sa paralitiko, "Magsarig ka, aki, pinapatawad ang sa imong mga kasalan." Huli ka ini, ang nagkapirang mga eskriba nagsabi sa sainda mansana, "Ang tawong ini naglalanghad sa Diyos." Aram ni Jesus kung ano ang saindang isinasabuot, kaya nagsabi, "Ta daw tamaraot ang iniisip nindo, arin ang urog na madali, ang magsabi, pinapatawad ang sa imong mga kasalan, o ang magsabi, bumangon ka asin lumakad. Tanganing maaraman nindo na ang aki nin tawo may kapangyarihan sa pagpatawad ka mga kasalan digdi sa daga." Nagsabi sa paralitiko, "Tumindog ka, darahaan sa imong katre, asin pumuli ka sa imong harong." Ang lalaki tuminindog, asin puminuli sa harong. Pagkahiling kaini, ang mga tawo nagngalas, asin nagumaw sa Diyos, na nagtao nin siring na kapangyarihan sa mga tawo. Ang marhay na bareta kan satong kagurangnan. Diyos maray na aga sa liwat sa indo mga tugang. Sa satuyang ebanghelyo ngunyan nadangog niya to ang pagpapaumay kan satuyang kagurangnan na si Jesucristo sa sarong lalaking paralitiko. Mga tugang sa kultura kan mga Hudiyo, ang kahilangan kan sarong tao, iyan ang bunga kan sa iyang pagiging maraot o pagiging makasalan. Tapara sa sainda, ang kasalan nakakaapekto sa pisikal na hawak kan tao na nagdadara sa iya sa kahilangan. Maski na nga ni mga tugang minsan digdi sa Pilipinas, arog kaan an sa tuyang pag-iisip. Pag may nababaritaan kitang tao na may makuring kahilangan, tapos aram niya to na ining tawong ini bakong marhay na tao,
minsan dyan niya to hinuhusga. Ikinukonektar niya to sa kahilangan niya an sa iyang pagiging maraot. Hilingan na ngaya iyan. Makasaalanon kaya ngaya. Kaya ngaya naghirelang na. Pangatugang sa mga tataramo na sinabi kan sa tuyang kagurangnan, na magsarig kaaki pinapatawad an sa imong mga kasaalan, asin tumindog ka darahaan sa imong katre, asin pumuli ka sa imong harong. Saro man sanaan mensahe na ipinapaabot ka ini sa sato. Naanaki kan Diyos sa iyang kabuutan, nagwawaras din balaog, bako sa nanin pagpapaumay nin pisikal, kundi man pagpapaumay espiritual. Dahil lang ni pinapaumayan ni Jesus ang pisikal na kahilangan, kundi pinapatawad man ang kasaalan. Alagad sa mga tataramo na ini, iyo man ang nagkausa sa mga iskriba na siya akusahan na maglanghad o na naglanghad. Inininhuli tada ingani inin damidbid kung si Isay ang aki nin Diyos. Naan paghuna ninda, ang Diyos sana ang nagpapatawad. Alagad da ininda midbid na sa saindang tahaw, yaon ang Diyos na nanitaw. Ini mga tugang an ikinamundo kan kagurangnan. Kaya sa tahaw ka ining mga akusasyon, asin kakulanganin pagtubod, pinaumayan ni Jesus ining lalaki. Tanganing ipasabot sa sainda, asin darahon sinda sa pagtubod, na siya sinugo kan Diyos para sa ministeryong ini. Mga tugang ano ang importanteng maguguno niya tong mensahe sa satuyang ebanghelyo niyan. Sa satuyang buhay. Ang Diyos dahil lang kita pinapaumayan sa satuyang mga pisikal na kahilangan. Kundi siring man kita pinapatawad sa satuyang mga pagkukulang. Ini ang pagkakaiba kan kagurangnan sa mga parabulong ka ito, siring man sa ngunya na panahon. Ang mga doktor kaya sanang paumayan ang pisikal na kahilangan. Alagad an kagurangnan, hinihiling ang pinakaugat kanhelang kantaw. Bako sana ang sintomas kaini. Kaya an sa iyang pagpapaumay, masasabi niya tong holistic o pangkabilugan. Ini man mga tugang gayod an hagadon niya to sa satuyang kagurangnan. Ang grasya kan sa iyang pagpapaumay. Bako lang lugod kita maumayan sa pisikal na aspeto, siring man lugod lalo na sa satuyang espiritual na pagkabuhay. Patawadon lugod niya ang satuyang mga kasalan. Alagad sa tahaw kaini, kinakaipuhan tama na magsulsol.
Kung kita napaumayan sa pisikal as in spiritual, lugod darahon kita kaini sa pagpapasalamat sa Diyos. Tandaan niya ito mga tugang na maabot ang aldaw, na mahampang kita sa satuyang kagurangnan. Asin bako importante ang pisikal na hawak, kundi ang importante iyo ang kalinigan kan satuyang kalag. Kaya kung hinahagad man yato sa mga panahon na ini, na mapaumayan kita sa satuyang pisikal na kahilangan, mas urug-lugod niya tong mauton na kita mapatawad sa satuyang mga kasalan. Magpamibi kita, nadlugod tawan kita kan kagurang nanin marhay na salud. Alagad makimahera kita sa saiya, nalugod ang satuyang mga kalag, maninigong makalaog sa saiyang kahadean. Matindog po kita. Mga tugang sa pamibi niya tungon niyan hagadon taan balaog din pagtubod para sa simbahan sa bilog na kinaban asin man para sa sato. An satuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. An Santo Papa, mga obispo, asin kapadian, tangani ikapasabot ninda sa gabos na tao ang pagtubod na si Kristo, iyo ang aki ng Diyos na napadigdi sa pagtubos sa to, mamibi kita. Ang gabos na namamayo sa malainlain na banwaan, tanganing sindaman magtubod na sa Diyos Ama asin kay Hesukristo na siyang sinugo sa pagtubos sa to, mamibi kita. Ang mga dukha, mga naghihilang, nagtitios, tanganing sumarig sa pagtubod sa Diyos na namumuot sa inda asin si Kristo na nagtios, nagadan asin mabuhay, liwat, mamibi kita. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magpasalamat kang balaog ning pagtubod na inako ta sa mga misyonero sa haluy ng panahon, mamibi kita. Ama niya mo sa langit kami mga parakasala, daimi inuutob an sa imong mga tugon. Patawara kami asin pasarigaan sa muyang pagtubod, asin paglaom sa imo, huli ki Kristo na samo kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulog. Inuumaw ka kagurangnan, O Diyos nin gabos, nalinalang ulita sa imo, pagkamatinaw, nahag-ako kami, nin tinapay na idinudulot, misa imo, bunga kandaga,
Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako unyang lugod nin kagurang nananatan sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa mga sakramento itinatao mo sa mo an Diyos nun na buhay, lugod ang Eukaristiyang ini makatabang sa samuyang paglingkod sa imo, inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurang Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas sa danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos asin angheles sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos, asin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay dadaing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos nakagalangan asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos don nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, kasin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imon kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan baka akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinasa kong kalag mauumayang. Sanga ako ang balagon, kita saro kita, sarong pagkamo. Inumonan sa kong dugo, kakanunan sa kong laman, gabos sa imo dulot ko, gabos sa imo dulot ko, kamo sanga ako ang balagon, kita saro kita, sarong pagkamoon. Mamibi kita. Kagurangnan ining atang asin komunyon makatao sa mo nin kahirasan sa imong buhay. Asin huli ka ini madarami an sa imong pagkamuot sa kinaban. Ini hinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kinabang si Jesus naroon sa mga katawan, arayo araniman, paduman banwaan, siya darun niya tumunya. Arayo araniman, paduman banwaan,